tere , minu nimi on Kristina Heinmets , et te kuulate ajakirja Eesti Naine podcasti , iga naine on lugu . tänases stuudios naine , kellega ma olen juba sõbranna olnud oma teismeeast saadik , meid on seot- , sidunud palju selliseid peol käimisi , modellina laval olemisi , meid on sidunud ka sellised hetked , kus me joome prosekkat õhtul ja läheme kuskile avalikele üritustele . meid seovad hetki , kus me oleme naistena kallistanud , kus ma olen tundnud talle kaasa võib-olla teatud hetkedel , kui ta on naisena olnud võib-olla väga rasketes olukordades , tal on oln ta on mulle neid silmalainereone , et joonid teinud , ta on võidelnud väga ühe tähtsa ja olulise inimese üle oma elus ja ta on täna , täna suureks kasvatanud ühe väga ägeda poisi , kes saab oma elus hakkama , aga neid rasked hetki , kui ta pidi üksikemana hakkama saama , kui ta pidi põhimõtteliselt pakkuma oma kohvri ja tal ei olnud hingedega mitte punast krossigi ja ta pidi alustama üksised elus , on võib-olla see , mida vähesed teavad tema , tema sellisest nagu minevikust , võib-olla vähesed teavad seda , sellepärast et tal on maailma ilusam naeratus , tal on maailma ägedam iseloom ja pole ühtegi inimest , keda ta ei suuda ümber oma sõ sest oskab rääkida , ta oskab suhelda ja temaga on alati mõnus koos olla , isegi kui me ei näe temaga mõnda aega , siis see , kui me kokku saame , nagu midagi poleks vahepeal juhtunud , kas on möödas üks päev , üks aasta või me ei ole teinekord näinud lausa paar aastat seoses siis selle koroonaga loomulikult . nii et tere tulemast . kas ma nüüd loonan , et ma panen kõik asjad siia kirja model, model, ? modell , endine modell , kunagi poemehele töötanud , Eesti üks hinnatumaid meigikunstnikuid , moetoimetajaid , ettevõtjaid ja ühe väga ägeda kuti ema Reet Härmat ma võin veel lisada siia Kristiina <Sess> nimistusse , et eks ma olen ka niisugune paras iluhoolik ja , ja <Sesss1> , ja, ja noh , ütleme ilutoimetaja rohkem ikkagi olnud , et , et nii Anne stiilis kui ka siis praegu moodajakirja veergudel kirjutan ilulugusi ja , ja teen noh , see Buduari saade on minu jaoks ka selline hästi äge projekt praegu , et mulle ma nii naudin seda ilutoodete testimist ja nendest nagu rääkimist jah , ja ma pean ütlema , võib-olla tõesti , ma ei ole rääkinud oma sellisest ähm, hakkama saamisest , sellepärast et hakkama saab ju alati , Eesti naine saab alati hakkama , eriti saare naine , saare naine kasvatab üles viis last ja , ja mehe ka on ju kui vaja . aga minu puhul oli tõesti nii , et mingis eluetapis ma tundsin , et ma ei ole enam mina ise ja on vaja seda olukorda muuta ja ma olen täpselt selline , et ma lülitan selle lüliti nagu klõps kinni ja lülitan kuskil selles kohas jälle tööle , et , et lihtsalt vahel tuleb teha selliseid otsuseid . ja raskeks tegi muidugi see , et mitte ükski ema , mitte ükski naine ei taha ju pere lõhkuda ma arvan , see , see on ju selline asi , mida me mi, , mitte tüdrukuna üles kasvades , unistades mm. ideaalsest perekonnast , oma printsist , me kunagi ju seda pilti ei näe . ja , ja see oligi raske ja see oli nagu äh, proov , noh , see oli nagu minu sellisele , kuidas öelda , ka taluvuse piirile ja sellise heatahtlikkusele nagu paras proovikivi , aga ma jäin enda nagu sellisele tasakaalule kindlaks ja , ja ma arvan , et , et nüüd see , et me oleme oma eksiga parimad sõbrad ja me ja ta on kogu aeg saanud oma pojaga nagu hästi läbi ja mina olen saanud oma pojaga läbi ja ma saan tema praegu naisega hästi läbi ka . et ma arvan , ja tema lastega , uute lastega , et see on nagu nii äge , et , et , et ma nagu nägin , et , et mingid raskused on selleks , et need on vaja ületada ja , ja muidugi sa pead ennast nagu maha suruma nagu me naistena väga tihti peame seda kahjuks tegema tänapäeva mm, ühiskonnas . aga ikkagi ma , mis ma saavutasin , oli see , et ma saavutasin oma iseseisvuse , oma vabaduse ja , ja sellise oma tee . kas see nüüd oli päris õige valik või vale valik , seda noh , me ei tea veel , on ju , et aga mulle tundub , et ma olen nagu oma eluga nii mõnusas kohas praegu , et , et ma ei muudaks mitte midagi sa räägid nii pikalt ja ilusasti , nii et ma võib-olla pigem jätan neid küsimusi esitama , ütleme ja edasi reedukene <laughs> . ja edasi . ma , ma arvan , et võib-olla paljud te ei tea seda ka jah , et ma olen poemüüjana tegutsenud , kõige esimene Jaa. amet oli mul üldse poemüüja . kui sa Saaremaalt noore tüdrukuna Tallinnasse tulid , üks asi oli see , et me saime kokku modelliagentuuris , aga sul ei olnud elukohta ja see , et sa et olid ettevõtlik ja sa teadsid , et sa tahad ise hakkama saada , mitte sa ei taha oma elu üles rajada kellelegi teisele isikusele , et see oli väga imetlusväärne , et sa nii noorena kohe tööle läksid ju . ja noh , meil oligi tegelikult peres selline töökasvatus , ütleme , et , et juba lapsena siis ma tegin igasuguseid töid , mida vaja kodus ja ja , ja käisin kala all , ütleme , minu esimene taskuraha oli, oli te , oli kalapüügiga teenides . ma ei kujuta sind nagu, nende võrkude või õngega või seda kala püüdmas nii, seal , aga no muidugi Saaremaa on Saaremaa . Saaremaa on Saaremaa saarem ja jõgi oli ju kohe õues , on ju , ja , ja , ja selline lihtsalt oli see elu , on ju , ja , ja , ja marju korjamas sai käidud ja , ja kõiki selliseid töid tehtud aga , aga hiljem jah , siis Tallinna kolides küll mul oli seal isa , ema elas mm , -hmm, eks ole mm , -hmm. vanaema ja kes yeah. oli juuksur ja , ja väga selline moekas proua ja tema juurde ma sain nagu elama , aga siiski ma olin iseseisev , et ma maksin talle ka osa üürist ja ja kõik selline wow. asi , et , et see ei olnud nii , et vot nüüd on kõik sul kinni makstud ja tehtud , et ei , meil oli kõik ilusti äh, niiviisi ära , ära plaanitud ja klatitud ja , ja siis oligi , et noh , kuhugil ei vaja ju tööle minna , sest et ütleme , ülikooli teed , ma kohe nagu ei olnud valmis alustama , mõtlesin , et ma veel mõtlen , ma ei tea , mida , mis eriala valida , vaata , jäin kuidagi nagu ootele mm . -hmm. aga noh , elu teeb siis omad plaanid , on ju nagu mm, alati . ja, ja , ja siis tuligi selline asi , et , et kui ma olin natuke aega poes olnud , tööl , ma kohtus , kohtusin oma siis eks siin praegust ka mu lapse isa . ja ta oli selline tõeline vene mašomees , selline väga ilus ja mees , väga ilus mees , siiani mm -hmm. oli väga ilus mees ja , ja tema noh , see armumine esimesest silmapilgust , et see no, oli tõesti . ilmselge , ma ei , kuidas öelda , ei heida sulle seda ette , eriti noore tüdrukuna prints , prints valgel hobusel . täpselt , et see nii oli ja , ja tõesti see periood , mis me elasime koos kolmteist aastat mm , -hmm. et tegelikult ma nautisin ka seda koduperenaise elu ja , ja et sa oledki selline äh, nii-öelda mehekülje luu , suprad , magustoit , kõik need asjad , on ju , aga siis noh , teatavatel eluperioodidel , vaat kui olid raskemad ajad , siis ikkagi no oli vaja töö , tööd teha , eks ole , ja mul , mulle tegelikult meeldis tööl käia ja juhtus nii , et kui ma olin selle , noh , sealt müüja töölt , ta nagu käskis mul ära tulla , et noh , see ei sobi , see kuidagi ei sobi , aga siis minu õde , kes oli Katrin Sangla juures mm -hmm. äh, juba mingi mõnda aega tööl olnud , ühesõnaga nad koos tegelikult asutasid Pirita Topis äh, meigistuudio . ma mäletan seda mm -hmm. . seal kõrval oli Kairi Viigi juuksuristu . see oli ju see, see põhi , kuidas öelda , tuumikkoht , kus kõik need ajakirjanike iganes tarvis käisid ja ma mäletan seda jaa. privileegitud staatust , kui ka mind saadeti et sinna meik ja juuksurisse , et see oli midagi , mis oli nagu kõik soovisid ja ainult valitud talle see õnnestus ja mina olin siis oma selle tuntuse alguses alles ja . ja , ja , ja oligi , et noh . Katrin Sangla oli selline ka , ütleme , pioneer , kes tõi ka sellise fotomeigi ja , ja , ja fantaasiameigi ja selline natuke filmilikku meigi siis Eestisse , et ta käis ju ekstra Ameerikas õppimas ja siis tegi ja. koolitusi ja noh , sinna koolitusele siis Loore mind nagu kutsuski ja , ja, ja . Loore on su õde on ju ? õde ja kes on ka samuti meikar ja , ja vot nii minust jumestaja saigi ja see sai ka sellepärast , et see oli lihtsalt nii kerge minu jaoks , et minu , mul ei olnud mingit m, raskusi joonistada laineerijoon ja , ja teha perfektne huulekuju , et kuidagi ju siis mul oli mingi tunnetus olemas , on ju , et ja sa , sa valid siis selle töö , mida sul on nagu lust ja , ja pidu teha , et ma arvan , peabki leidma sellise asja , aga minu juurde tuli see kuidagi nagu juhuslikult . ei no see ja... ei olnud päris juhuslikult , sest siiamaani on , kui minul on nagu valida , keda valida , Reet , Reet , Reet , Reet ei saa mm, , vaatame siis edasi . jaa , okei okay. , noh , eks ma sobin võib-olla just selle natukene võib-olla ka lõbusa ja optimistliku meelepoolest ja , ja et ma ei ole kunagi pahur <laughs> , Peik, peiki pintsi käes , pigem jutustan võib-olla vahest liiga palju ja no ja, ja selge ja see , et modelliks ma nagu ei , noh , see , see töö mulle nii väga , ma arvan , ei istunud ja ka ma ei olnud niisugune klassikaline iludus , et noh , sina olid ju meil moelaval ja missilaval ja igal pool , et noh , sinu see karjäär oleks võinud lennata ma ei tea kuhu , kui sa oleks ka ise tahtnud , on ju soovinud , aga , aga mina vaatasin kohe , et mm, et ei , see , see modellitöö minu jaoks ka nii võib-olla ei ole see saatus ja siis jumestajatöö olla nagu selle kaadri taga ja , ja , ja selles nagu melus tegelikult sees . See see mulle väga sobis ja noh , siis sealt edasi tulidki riburadapidi siis ilutoimetaja töö . Anne Stiil kutsus mind enda enda ridadesse ja siis juba sellised saate väljakutsed ma tegin , Stiili stuudio oli selline ah, . aastaid tegelikult tegid ta, , sa oled mõnes mõttes ju , ju ru, juurte juures tagasi , selles ja, mõttes , et ja. suht sarnase seisuga saade , mida sa oled juba , kuidas öelda . kunagi oli Stiili päevik ja , ja oli ka teeliks... . vot noh , ma olen tegelikult saadetes väga palju just teinud ka jumestajana nagu koostööd . sul oli oma rubriik minu arust juba kui ma mäletan , et sa olid kahekümnendate aastate tagasi , sa olid ju kahekümnendate alguses , siis ma tean , et mina käisin seal kogu aeg modelliks , et meil oli selline partner tehing . Reedu teeb mulle alati meike , kui mul on vaja ja kui reedel on vaja , olen mina alati modelliks mm -hmm. nagu äh, , mäletad ? nagu see kogu see jumestusmaailm veel kutsus , esitas mulle sellise väljakutse , et ma tundsin , et ma tahaks midagi nagu veel nagu mingi märgi maha panna mm -hmm. ja vaata siis sündis see Jumestusjutud raamat . kus sina jaa, oled ka ju sees ilusti . ma mäletan jaa, jaa , te ju jaa. tegite , pildistasite no, seda . kui palju sa rabeldasid , muidugi said ju ka raamatu välja . jah , ja et see , see on ka selline nagu minu jaoks selline väike verstapost , et öeldakse , et raamat on nagu selline , mis jääb , et noh , et mingid , ütleme , asjad kaovad meelest ja , ja lähevad unustusse , aga aga see jäi mul ilusti niiviisi juuli peal ja kusjuures , kui ma , kuidas öelda , siis pidin oma kodust lahkuma oma siis ütleme , kodu , mis oli siis minu ja, kodu olnud kogu mu suurem osa mu teadlikust elust , kus mu lapsed olid ka siis , kuidas öelda , sündinud ja väga pikalt elanud , siis see oli üks raamatutest , mis ma võtsin kaasa . see oli kuidagi mul endas mapi sees , sest ma tean et seda , et eh, noh , kuna ma lahkusin sealt mitte millegiga , mul oli vaja kõik elu otsast peale alustada , siis mul oli ainult üks kott raamatuid ja see , ma tean , et see raamat oli seal sees nii tore . seda on hea ja südantsoojendav kuulda , et ju mõistusjutud läks sinuga koos uude , uude ellu ja uude , uued algused on ees , on ju . no ütleme , et kõik raamatuid ma kaasa võtta ei saanud , nii et minu pühendustega minu sõbrannad ja kirjutatud raamatud on ikka veel minu , kuidas öelda siis , eelmises elus . no jah, loodame , et sa saad nad ka , et nad , nemad ka varsti tulevad sinu uude , uute koju , et noh , et see ütleme niimoodi , et see on nagu natuke keerulisem hüpoteema , aga me räägime nüüd edasi muudest asjadest . räägime edasi sinu te see on , see on natukene nagu kergem , on ju , jah . kui, kui et... keeruline või raske oli seda raamatut teha , sest sul on ikkagi tuntud inimesed seal ja sa pidid ju valima nendele erinevaid meike . ma tean , et minule sa tegid jälle seda sinist meiki , mida kõik tahavad mul alati teha , mida mina , vabandust , veel ennast , kunagi väga ise ei eelistaks . aga sa kannatasid <laughs> selle ilusti välja ja see, tegelikult pildid tulid väga ilusad , on ju , jaa . et , et , et jah , see ma , ma nagu äh, ise ka ei oodanud , et kõik need persoonid tulid nii hästi kaasa ja ütleme nii , et see raamat oligi tehtud ju täiesti sellise enda kondiauru ja , ja perepisaratega , et , et ju sellist eelarvet ei olnud , midagi ei olnud , aga , aga kuna meil läks ka natuke sellest raamatutulust , läks ka heategevusse mm -hmm. , Tallinna Laste Turvakeskuse nagu nii-öelda mm -hmm. tegemistesse , siis tulid kõik nii hästi kaasa mm -hmm. ja , ja , ja alati noh , see oligi nagu selline , et , et ma nägin , et kui, kui sa oled ise oma elus olnud nagu tore ja meeldiv ja , ja alati aidanud teisi , kui , kui on vaja siis ka sind aidatakse , et see circle nagu kuidagi toimis ja , ja siiamaani mu elus on see , et ma olen hästi palju teinud ka vahest , noh , mis iganes tasuta meid kuhugi midagi mm -hmm. appi läinud , et , et ma näen , et see , see nagu tuleb sulle tagasi elus ja , ja tuleb. kõik need persoonid tulidki oma vabast ajast , tahtest äh, , seal kannatasid ära selle meigi ja pististamise ja kõik asjad on ju , et see oli nii tore , et ma , ma tõesti suur tänu veel kõigile , kes seal raamatus äh, osalesid ja oma , oma nagu nipid veel jagasid ka oma ilunippe , mis oli ka hästi tore , et igaüks veel rääkis oma elurituaalidest , et mulle meeldib alati , et kui inimene minu meigitooli istub mm . -hmm ma näen , et tal on mingi imeilus , ma ei tea , seal nahk või kulmud või , või juuksed , hästi lopsakad , ma kohe küsin , nii , mis su saladus on , mida sa sööd , mida sa kasutad , mida peale määrid , et , et ma teen seda researchi nagu kogu aeg ja seal raamatus siis ka need noh , kõik persoonid ütlesid oma mingid sellised väiksed ilusaladused , et see oli ka hästi tore . ja ma ütlen selle , selle , selle nagu äh, tõukel ka edaspidi ma nägin , et , et , et on vaja võtta ette selliseid projekte isegi siis , kui sa tunned , et oi , et noh , võib-olla see ei ole , ma ei tea , nii kasumlik ja võib-olla see ei õnnestu või , või mis iganes , on ju , aga , aga et sa , sa tunned , et sa tahad midagi teha , vot võta see julgus ja tee see ära . jah , et seda , et vaata kahetseda , et või , et miks ma ei teinud seda või toda elu lõpus , no see , see on ju tegelikult tobe , onju . pigem , pigem ära sea endale piire , sina , tegelikult me ise seab , paneme ennast vanglasse , me ise seame endale piirid ja me ise kirjutame endale need punased heid ette , mida me tegelikult teha ei tohi ja kui me võtame need ära , me oleme piirideta , siis need võimalused , mida me oma elus ju tegelikult näeme , on palju suuremad et mul oli , oligi noh , järgmine siis selline nagu äh, katsumus oli see siis , et ma tahtsin tegelikult luua veel midagi äh, mis , mis oleks mulle hästi selline hingelähedane ja , ja , ja nagu tõesti ideaalne ilutoode ja vot siis tuligi see õli minu ellu , et äh, no, orgaaniline see... naha hooldus . aitäh aitä, sulle , ma sain ka nüüd selle õli endale ja? olemas , me oleme sellest nii tuhat korda vähemalt nagu rääkinud ja mõtleme , mina tulen ja , ja sulle külla , siis nad ütled ja , ja, ja, ja jah, ma ja, Kristiina va, toon, sulle toon , nii nagu ikka . aga nüüd on see pudel mul käes ja see on hoopis hoopis teistmoodi , nad olid ju algul sellest kollased . ja ütleme , nüüd on nagu see , see , see on, alumiinium äh... tegelikult keha , õlipakend on olnud kogu aeg , aga ah. need näolid olid jah , klaasist pudelites Kla on ju, ja need on, on siiamaani , aga mm -hmm. lihtsalt praegu on see teema , et eks see , see viiruseperiood ja , ja , ja siis ka ütleme ka see üldse majanduslik olukord maailmas ja näiteks mm -hmm. mul tooraine tuleb Inglismaalt ja , ja ütleme , see Brexit mängis ka sellist natuke mäkra mul <laughs> sellel , sellel teel , et äh, ei ole kerge olla selline eraettevõtja ja, ja , ja veel , kui sa alustad nagu täiesti niiviisi nullist , et sul ei ole mingit . kaasatud ja nii edasi , et ja , ja see ongi niisugune nagu missiooni asi pigem , et minu jaoks oligi see , et ma liikusin oma nagu ilutoimetaja töös öö, uuringute poolest ka just sinna , et , et kui palju me saame nagu kosmeetikas siis öö, seda keskkonda säästa , oma organismi säästa , mis on üldse kasulik , mis on kahjulik , millised tooted üldse toimivad , et mind nii huvitas see , et mis me noh , mis me mm -hmm. tegelikult nagu igapäevaselt kasutame . ja , ja siis ma nägingi ja, ja kuidagi avastasin need looduslikud ja ökotooted ja , ja tuligi selline taimetark ise mu ellu , järsku üks päev oli kõne . oot-oot-oot-oot , kuidas see taimetark su ellu tuli siis ? ta lihtsalt helistas mulle üks päev , sellepärast et ta teadis mind ja , ja, ja looret ka minu õde läbi Vigala Sassi , kes Saaremaal oli selline . ja, ja , ja, ja tema , tema siis juures , ta õppis ta siis taimede tarkust ja , ja ravimtaimede väge ja , ja sealt tuli siis mõte selle nahahoolduse nagu mm -hmm. loomiseks ja , ja kuna siis vaata , eks üksi teha midagi ära on väga raske , et meesterahvana veel on ju ka ja no, , ja kui sa ei ole selles ilumaailmas nii sees , ja et siis tal tuligi mõte ja kusjuures Nikolai Sass oli talle öelnud selle , et , et sa pead ikkagi nende härmate tüdrukutega rääkima , et see oli kuidagi nagu mingi saatus nagu , et mulle tundus oi , et noh , et see on nii äge lugu ja , ja , ja ma pean tõesti neid tooteid proovima ja , ja tõesti need olidki , noh , see , see nagu toimis kõik , et see , see , see aktiivainete hulk , mis on tegelikult öko ravimtoimetamise mm -hmm. õlides sees , see on nagu imetlusväärne ja ta imendub nagu kõik . et ma , noh , seda peab igaüks proovima ja kindlasti äh, igal ühel ongi mingi oma asi , mis talle toimib , onju , aga mina leidsin just , et mulle toimivad need asjad ja ma usun sellesse ja , ja see kuidagi nagu kõik läheb minu nagu elufilosoofiaga ka kokku sest noh , tegelikult kui me mõtleme , et mida rohkem toodetakse mingeid mikroplastiga tooteid või mingit mineraal , mineraalõli , mis on naftaasajääk saadus on ju selliseid tooteid , seda, seda , seda , seda kehvemalt me oma keskkonnaga ju käitume , on ju . kehvemalt me tegelikult käitume iseenda ja oma nahaga . iseenda ja , ja oma , oma siis ka nagu ütleme , tugev , tulevase põlvkonnaga mm -hmm. ka, ka , et kes peavad siis kogu seda keskkonda hiljem ju nii-öelda kasutama , on ju . ja , ja ma olen nagu järjest mõelnud , et iga väike piisk tegelikult nagu loeb , mis sa teed mm , -hmm. et , et näiteks praeguseks hetkeks ma , ma tarbin , ma arvan , ka toidus mm -hmm. ä, rohkem ä, ökotooteid kui siis tavapäraseid , et muidugi see ei tähenda seda , et kõik tavatooted on mingid säilitsusaineid täis ja ma ei tea , väetisi ja , ja mürgitatud ä, igasuguste taimekaitsevahenditega , et ei , see ei tähenda seda , aga mul on kindel kindlam olla , kui ma tean , et vot see tooraine , mis ma ostan , seal ma ei tea , brokoli või porgand mm, või yeah. , või , või, või piimgi isegi , et noh , et , et ta on , tal on see mahemärk ja ma tean , et vähemalt ta on kontrollitud ja selle kasvatamiseks või saamiseks ei ole siis seda nagu keskkonda mürgitatud . see on väga kallis elustiil peab ütlema , et see on alguses kallis , kui sa nagu ei ole nagu kohanenud sellega . aga hiljem ma olen märganud , et sa õpid juba vaata leidma asju , kus , mis , mis poest , mis hinnaga , mis pakkumised on . ja kindlasti sa ju välistad igasugused kallihinnalised need äh, , ma ei tea , Coca-Colad ja, ja igasugused muud joogid ja, ja tegelikult ei. sellised ah, äh, rasvased juustud näiteks on ju , mis on ka , ei ole head tegelikult meie organismidele , siis igasugused noh , lihasaadused , vorstid , asjad , mis on ju tegelikult kallihinnalised .

kui sa ise teed süüa ja , ja sa hakkad juba vaatama , et ahah , sa , sa raiskad ka vähem toiduaineid , sest et noh , kui nad on kallid , siis sa viimseni kõik kasutad ära , sa nagu noh, ei lase raisku minna , et sa ei osta mingit külmkappi täis ja siis , oo selle on juba kuu päev vana , viskan ära , onju . mind on kasvatatud see , et toit toidu ära visata . no ongi . mul on nagu see moodi. põhimõte , et mul on pigem külmkapis vähe aga ma ei taha midagi ära visata , et mul on kuidagi paha tunne . ja see , see , ma arvan , ongi kuidagi ikkagi kasvatusega antud ja , ja , ja et kui sa nagu pead lugu noh , täpselt , kes on selle toiduaine ju nii-öelda siis tootnud ja , ja , ja ka loodusest , siis sa ei raiska mm , -hmm. et noh , see on nagu see ja , ja ma tunnen , kuidas mul on noh , kuidagi ongi energiat rohkem , mul on tervis parem , ma nagu , ma näen , kuidas see mõjub ja just nagu pikas perspektiivis , et võib-olla kohe sa ei märka seda nagu mõju ja , ja , ja nagu tunned oma kehas yeah. , aga , aga mida nagu rohkem sa noh panustad sellele , seda ägeda on ja see on nagu mingi mäng , et vaata , sa nagu siis ka proovid nagu niiviisi kogu aeg leida mingi uusi noh , et oleks huvitavam kokata ka ja niiviisi ja nüüd näiteks , nüüdseks on mul näiteks kõik maitseained on mul ka ökos , sest et ma lugesin artikleid , kus öeldigi , et just näiteks tavaline pipar ja sellised , et no mingid enim siis pritsitud kaitsevahenditega ja asjad . ma saan ka targaks <laughs> . et , et, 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 et jällegi , siis ma , nii , selge , vot nõnda ja , ja nii , nii see läheb ja ma arvan , see on steppasti ja ma vaatan , mul poeg on nagu ka hästi selline terane , et ta , ta alati vaatab kõik läbi , mis , mis seal sisaldus on , kas leib näiteks , nii , kuule , siin on lisatud suhkur ja pärm , ei , see ei ole , see ei ole see hea leib ikkagi , et võta mingi teine teinekord . siis ma olen , okei , no . <laughs> sa hakkasid rääkima oma pojast , aga lähme tagasi sinna aega , kus sa tegelikult ju pakkasid kohvri riietega ja kogu lugu ja lahkusid oma väike poeg käekõrval , ma mäletan seda aega ma mäletan seda aega , kui raske sul oli , ma mäletan , kui ma istusin seal toolis ja sul reaalselt käsi värises ja täna oleme me võib-olla mõnes mõttes teistmoodi olukorras , et istun mina siin , kellel hääl ja käsi väriseb , sest ka mina olen täna ema ja naisena olukordades , kus ma pean võitlema asjade eest . ta ei osanud elu sees arvata , et ma olen selles olukorras . elu sees ma ei oleks osanud , et keegi võib mulle teha midagi sellist . elu sees ma ei osanud arvata , et keegi suudab minu sõnad keerata selliseks kõik , mis ma ütlen , nii mustaks ja nii süsimustaks , et sa mõtled , et kas see on nagu päris reaalsus või see ei ole nagu reaalsus . ja olenemata , mida sa ütled , kõik on halb ja kõik , mida sa teed , on halb , aga lähme edasi sellest olukorrast , et kuidas sina nagu põhimõtteliselt alustasid , sest neid naisi , kes tulevadki lihtsalt riidekohver käe otsas , peavad alustama oma elu nullist peale , on nii palju . mis andis sulle seda jõudu ja mida sa mäletad ise sellest perioodist ? no eks see ongi see , et sa ju tegelikult oled ise oma õnne sepp ja , ja keegi tegelikult ei peagi sinu eest vastutama , kui sa ise . ja ma nägin , et , et see , see kooselu oli jõudnud mingi noh , vot kolmeteist aasta jooksul sellisesse nagu seisu , kus me mõlemad tegelikult ei olnud nagu õnnelikud , et et kindlasti oli oma roll seal ka äh, olme , olmeprobleemidel , sest et noh , see oli täpselt selline periood , kus tulid mingid Need majanduskrahhid ja kõik asjad ja , ja , ja et ei läinud ka juba mingi aeg tal töö juures hästi ja vaata siis need pinged kanduvad ka ju pereellu ja , ja siis mingi hetk vaata , sa tunned , et , et sa ei jaksa enam kanda , et noh , et see , et see kuidagi nagu , noh , see otsa. ei tööta enam mm -hmm. ja et see jaksab otsa ja , ja mina nagu nägin , et , et nüüd on see hetk , kus ma pean otsustama , et kas ma nüüd paindun edasi ja võib-olla siis üks hetk ma murdun nagu täiesti või siis ma teen selle otsuse praegu ja , ja me valimegi nagu erinevad teed , sest ma nägin , et , et kuidagi ma tundsin , et , et ma ei ole talle see õige naine ikkagi , mina ise nagu tundsin , kuigi tema ei öelnud nagu midagi , aga ma nägin , et see , see kuidagi meil ikkagi toimib , võib-olla seal on see rahvuste eripära ka , eks ole , et venelane , eestlane ja kõik nii edasi ja ja võib-olla mingi inimtüübid . et mingi hetk , vaata , on see nooruse armumine ja see armastus ja see selline nagu noh , sa vaatad nagu läbi roosade prillide , eks ole , kõike ja sa lepid nagu palju ka . ja suurendavas asjades ja. ja pisendavas selles kohas , kus võiks , kus nagu võib-olla võib . ja võib , ja , ja sa ei , sa ei taha nagu ebaõnnestuda , minu jaoks oli see , et , et kui see suhe nagu ei tööta ja see ei toimi enam , et ma olen kuidagi ebaõnnestunud , et see oli minu jaoks , mul oli niisugune süü koorem nagu kogu aeg , et , et kuidas ma ei oska seda nagu suhet nagu tööle panna ja nagu , et see oleks kõik tore ja nii , et noh , et , et see , see , see oli nii nagu raske , vaata , moment , aga , aga ma sain sellest nagu selle ka üle , et ma nägin , et , et äh, muidu lõpeb see mõlemale nagu veel hullemalt , on ju , et mm , -hmm. et, et seal olid varasemalt ka alkoholiprobleemid ja siis oli mingi hetk , noh , üldse ta ei joonud ja siis ma tundsin , et vaata , see ei ole , noh , et , et kuidagi see ei ole ka õige , on ju , ja , ja et ma ei suuda nagu teda nagu panna sellisesse tasakaalu , mis tegelikult naine peaks nagu mehe kuskohul nagu toimima , on ju . usu , sa ja. võid seda teha alla neelates oma pisaraid ja nuttes ja tehes , see ei toimi , see ei toimi , olen katsetanud , proovinud , ei toimi , sa ei saa teist inimest muuta . ta on täpselt selline , nagu ta sul on ja teatud iseärasused seda ajaga forsseeruvad ja mingil hetkel ongi , kui kõrge ja kui suur on sinu karikas ja millal see hakkab üle ära jääma ja kogu lugu . nojah , ja ma , ma arvan , et see oligi see moment ja siis ma otsustasin , et nüüd siis... ma osaldan ainult iseennast ja , ja, ja ka saan ka just... enda endale loota . absoluutselt , see on ka ainuke asi . ja , ja, ja , ja, ja muidugi siis noh , ema ikkagi poeg jääb emaga , et see oli nagu see oli selge , et vaata , et kuna oli , oli kooliminek ja , ja esimene klass ja selline tegelikult noh , hästi vastutusrikas äh, aeg , siis noh , mina nagu jäin ikkagi nagu ena, enamus lapsehooldajaks , aga tema kogu aeg suhtles pojaga , et selles mõttes ei olnud mingit probleemi , vaata , et meil ei olnud seda , et nagu no, üldse laps ei näe isa . aga millega ma pidin hakkama saama , oli see , et äh, see solvumine oli alguses nii suur , et ta äh, lihtsalt tegi mind maha kogu aeg poja ees , vaata see oli nagu raske , sellega oli raske hakkama saada , aga see läkski mööda siis , et ma kannatasin selle ära . kuidas ta tegi Või, need kommentaarid ja need jutud , mis ta poistel oli nagu poeg oli isa juures , et siis mis sealt tagasi tuli ? no see on klassika , ma arvan , sellega puutuvad paljud lahku läinud pered oh, kokku , et ja , ja , ja see oli minu jaoks nagu kõva katsumus , et ise sama kulbiga mitte vastata , on ju , et , et ma , ma tundsin , et ei , ma ei lähe seda rada et ma ikkagi nagu olen lihtsalt vait , noh , kui midagi , et ma parem ei ütle lapsele midagi , mis nagu teeks isa ta silmis nagu väiksemaks on ju või vähem tähtsamaks ja ja , ja , ja proovisingi oma eluga hakkama saada , et see oli raske majanduslikult noh , selles mõttes olla iseseisev ja , ja , ja , ja kuna tal olid väga halvad ajad business'is , ta ei saanudki mind aidata , see oli nagu noh , see oligi nii , et siis ei olnudki midagi teha . üleöö üksi ja, ja üksinda ühe lapsega . ja, ja , ja, ja, ja hakkasingi rohkem tööd tegema ja , ja , ja nii see läks ja ma arvan , tegelikult siis sa avastad nagu endas vaata mingid uued ressursid ja mingid uued , ma ei tea , väljakutsed ja , ja sa nagu oled leidlikum mm . -hmm. et kui sa tead , et ainult sina ise nüüd vastutad , on ju , ja mm , -hmm. ja , ja kuidagi see see kergus , et , et ma ei pea enam tema eest vastutama ja tema tegude eest vastutama , vot see oli mulle nagu kergenduseks , et noh , ma ei tea , kas see on õige või vale , aga nii oli . sa ütlesid väga õige lause , et sa ei pea vastutama teise inimese tegude eest . sest neid tegusid , mis ta oli kindlasti teinud , oli palju , mille üle sul oli häbi no tuli ette , tuli ette ja , ja , ja siis noh , see ongi see , et sa võtad ikka nagu , kui teil on pere , sa võtad selle nagu enda kanda ka mm -hmm. on ju ja ja võib-olla mingid otsused , kus mina ütlesin täpselt , et vot ära seda tee , ta ikkagi tegi ja noh , et noh , vot siis , siis sa na, nagu mõtledki , et okei okay, , nüüd siis peale otsustan ainult mina ise oma elu üle ja , ja muidugi noh , lapse suhtes siis sa pead noh , siis peab leidma kompromissi on ju , et siis noh , see nii palju kui see ma teadsin , et ta tahab lapsele head , noh , see õnneks meil oli ühine <laughs> . <Ja, et> see ei pruugi ka alati oli... nii olla . Õnneks tema noh , ta on ikkagi , tal on tegelikult ikkagi hea süda ja , ja , ja kui kõik need solvumised ja see ego nagu natukene siis rahuneb maha , siis , siis see hea süda tuli ilusti jälle välja ja kõik , kõik on nagu super kas sul oli ka selliseid hetki , kui sa istusid oma selles üürikorteris ja sul oli see väike laps , esimesse klassi läinud laps ja sa seal lihtsalt istusid ja võblanutsid ? tegelikult oli küll jah , et äh, ma olin ikka päris kurb ja võbla . see , see tunne , kui sa oled kellegagi ka nii lähestikku elanud ja. ja isegi kui need lõpuaastad on siuksed pingelised mm -hmm. ja võib-olla ei ole seda soojust nii , aga , aga see on niisugune tunne nagu sa oleks rebitud mingi tükk küljest yeah. ära ja , ja sa ikkagi armastad ju seda inimest , onju , et mm , -hmm. et see , ega see ju mingi tunne ja see pole ju see emotsionaalne side mm , -hmm. see on ju tegelikult tugev . ja kui teil on veel yeah. lapsed koos , onju , et mm -hmm. noh , see on , see on nii sihuke eriline tegelikult side ja seda ei saagi kunagi nagu katki teha , onju . ja , aga , aga nüüd ongi see , et , et noh , mis siis nagu teha ja kusjuures ma läksingi vahe , ma läksin nagu tagasi veel ka ühe korra , et proovida , et äkki ma saan nagu noh , et äkki see oli ikkagi , et ma pean rohkem püüdma , aga no ta , ma tean , et sul oli sama case . sama case <laughs> , et, et sa lähed tagasi ja. selle eesmärgiga , et ma panustan veel rohkem , ma mõistan teda veel rohkem , ma olen ta kõrval veel rohkem , ma proovin veel paremini asju teha , ma proovin olla hästi tasakaalukas , ma proovin kõik need asjad teha , aga ma seisan ka oma , kuidas öelda , vajadustest , mida mina näiteks ei olnud kunagi tollel hetkel teinud ja ma sain mingil hetkel aru , et minu vajadused ei saa kunagi olema minu vajadused ja isegi kui need on mul , siis need räägitakse , et neid ei ole vaja ja need ei eksisteeri . et noh , mina jõudsin nagu sinnamaani . ei noh , see oligi , et , et sa tunned , et sa võid ju proovida , aga noh , kui ei ole seda enam , noh siis nagu ei ole , kui inimesed on nii , noh , see on nagu selline , kuidas öelda , nagu sõnakõlks , et lahku kasvanud on ju , aga , aga , aga nii vahel juhtubki . Ja? Et, ma olen sinuga absoluutselt nõus , et ja. inimese iseloomude erisused tulevad ajaga välja ja, ja teatud detailid , mis on sellised punased tulumärgid , kui sa lähed ta suhtesse , siis need forsseeruvad . esimest korda on üks kord , järgmine kord on aasta pärast , siis on poole aasta pärast , siis on iga kuu ja siis on iga nädalavahetus mitu päeva järjest . vot see on mingil hetkel , kui sa tunned , et sa lihtsalt lämbud ja sa sured ja aga vähemalt noh , ma arvan , sul on ka süda rahul , et sa ja. nagu proovisid ja, ja. sa ei andnud kohe nagu alla ei. või noh , et , et ikkagi mina olen ka selle poolt , et ikkagi peaks nagu alati üritama , et . Juulis on ju kaks poolt märtsi, alati mingites no, konfliktides . juulist märtsini on ikkagi väga pikk aeg , kui sa proovid ja pingutad , aga vaata , kui see viimane asi on ikka selline , mis läheb nii sinu väärtushinnangute vastu , siis , siis sealt ei ole enam tagasiteed . jah , no vot , ma arvan , et eks elu panebki kõik paika ja aeg absoluutselt . alati ma siis mõtlesin ka , et noh , olgu , et praegu on nagu selline hästi raske ja ma ei tea , mis , mis , kas see oli õige otsus , ma ütlesin , no vaatame , et läheb natuke aega mööda , kõik see nagu vaibub ja , ja siis sa näed tegelikult , mis siis , mis siis nagu saab ja mis siis ta tegelikult kauas on . kaua sul läks endal , mis sa tunned , et ja kas sul oli , tekkis ka vajadus näiteks endale uus suhe luua või lähedust midagi luua ? vot huvitav oli see , et , et ma, ma , mul on olnud paar sellist katset nagu leida enda kõrvale mm -hmm. inimene , aga , aga kuidagi on nagu kogu aeg midagi tulnud nagu vahele , et kas , kas on olnud see , et ma olen tundnud , et võib-olla äh, minu pojale pole ta nii õige mm -hmm. , noh mm , -hmm. nagu ütleme , mitte isaks , aga nagu selleks inimeseks perret nagu ikkagi see on väga tähtis otsus mm . -hmm. et , et, et noh , et , et kelle sa nagu oma sellise siseringi võtad , on ju . lapsele lähedal on isad . ja , ja, mm -hmm. ja, ja siis kuidagi oli ka see , et ma ei tea , lihtsalt juhtus nii , et siis , kui mina olin valmis mõne inimesega nüüd nagu tõsisemalt suhtlema ja , ja , ja ütleme , leivad ühte kappe panema , siis ei olnud jälle tema valmis ja , ja vaata selline asi elus kahjuks millegipärast nagu mul on juhtunud , et , et ma äh, olen kindlasti rohkem selline tegelikult pereinimene ja koduinimene , aga kuidagi on nüüd läinud nii , et ma olen rohkem sihuke noh , ütleme individualist , et ma , ma elan tegelikult üksi , ma käin kohtamas ja . <laughs> <sa, laughs> aga seda jah , et ma oleksin kellegagi elanud koos , et seda nüüd selle üle kümne aasta juba ma elan ju eraldi mm , -hmm. et ei olegi olnud ja et , et kuidagi mingi hetk kui ma mõtlen , et mulle meeldibki nii et , et ma olen enda peremees , ma , ma teen , mis ma tahan , ma tõusen , millal ma tahan , ma teen süüa , millal ma tahan , noh , okei okay, , natuke poja ja poja eestiga vaatan ka vaata , et päris nii ei ole , aga noh , nüüd on juba nii suur , et teeb ise , teeb mulle ka süüa , kui vaja . aga ma tunnen , et , et miks mitte , et vaata , kui sa oled , üks eluetapp on olnud see , kus sa oled hästi niisuguses nagu siduvas suhtes mm , -hmm, siis praegu ma naudin seda , kus ma olen täiesti sellises noh , ütleme vabas , languses , et ma , ma võin teha , mis ma tahan , ma ise otsustan oma aja üle , on ju , ja oma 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 sellise mm... ma ei tea , elustiili üle , et keegi ei saa mulle öelda , vot sinna sa ei tohi minna või sinna sa võid minna ja , ja siis see kell sa pead kodus olema . muidugi kindlasti on mehed hästi erinevad , et , et aga kuidagi noh , mulle tundub , et mulle on sattunud sellised tüübid , kus ma olen kohe näinud , et nad väga hakkavad sind nagu panema paika . jah , et vot siis jälle kuidagi nagu see ikkagi ei sobi , on ju , ja , ja nii on läinud ja , ja ma ei tea , no ma ikkagi , ütleme nii , et lootus sureb viimasena <laughs> . ma loodan , et ma leian lõpuks ikkagi täpselt selle pusletüki äh, , mis nagu sobib minuga kokku ja , ja , ja me üksteist ei koorma ega , ega pidurda , et , et see on nagu , kusjuures mu eks ütles mulle ka peale , ma arvan , see oli mingi neli aastat või rohkem oli meie lahkuminekust möödas ja , ja , ja kuidagi ta oli nagu rahu teinud sellega ja siis ta ütles , et ja , et ja , et ma tean , mis , mis ma nagu tegin , et ma liiga lämmatasin sind et , et ma ei andnud sulle nagu õhku meie nagu suhtes ja , ja mis oli täitsa tõsi , et noh , et sa ei saa nagu hingata , et sa tunned , et sa oled igalt poolt nagu piiratud kuidagi ja vaata , see tekitab siis hoopis vastupidise reaktsiooni , onju , et , et noh , jah selline , selline asi , aga nüüd ma olen ikka vaba kui lind , et see , <laughs> <laughs> see on tõsi . sa tegelikult nii ilusasti räägid , aga mina võin siia kuulajatele lisada , et tegelikkuses oli Reet hästi pühendunud ema . iga kord , kui me kokku saime , siis oli tema lapseke siin , tema lapseke seal , kuidas tema koolis läheb , kuidas ta saab hakkama . siis see võib-olla , miks sul ei ole mahtunud ka kedagi sinu kõrvale , sest äh, sinu poeg oli kõike seda ta vajas sinu tähelepanu , ta vajas sinu hoolt ja neid hetki , kui sul oli ka emana väga raske , sest tal ilmnesid ka nii mõnigi terviseprobleem , mida ei olnud tegelikult võimalik ka Eestis ju lahendada ja sa pidid nagu sellel olnud keskendunud , siis selline asi , kui su lapsele avastatakse midagi ja sa pead emale võiks hakkama , see muudab sind naisena nii palju , et sa ei saa enam kunagi selleks pehmeks , armsaks , kiisukeseks tagasi jah , et , et noh , ütleme praegu õnneks need prillid pole nii enam tänapäeval selline suur asi , aga ikkagi vaata emana sa oled noh , et, et , et, et mis nüüd juhtus ja kas , kas pojal see pojal nägemine . no su pojal oli ju tegelikult noh , mis tal oli see, täpselt plus, see väga, . väga-väga suur pluss , mis ah, on õnneks just. nüüd juba taandunud ja okay. , ja mm , -hmm. ja . aga ta ja, oli väga väiksene juba . Ja. ja väga väiksene ja see oligi ehmatus , et , et, et , et alguses seda nagu üldse ei tulnud esile mm -hmm. ja siis järsku üks päev oli pumm silmad olid , olid, olid kõõrdis ja , ja , ja , ja oligi , et mis nüüd on et, mis toimub ja siis me hakkasime , käisime tegelikult Peterburis mm -hmm. spetsialistide juures ja saime sellest kõrtsilmusest , silmsusest nagu lahti tänu sellele , et nad tõesti tegelesid ja , ja seal olid spetsiaalsed harjutused ja asjad ja et jah , see oli selline äh, väga-väga raske asi , vaata ema , nagu sa näed , et oi oh, , et näed midagi on nüüd nagu juhtunud ja ja kas mina olen süüdi või kes on süüdi või , või , või noh , vaata , sa ei taha nagu oma lapsele mingit sellist asja on ju , et mm. ma ei tea seal kuidagi tal on kehvem nagu elus hakkama saada . aga õnneks no ma ütlen , minu poja puhul on küll see , et ta on nii elurõõmus ja , ja nii rahulik ja ja selline hästi , kuidas öelda optimistlik ja , ja need prillid pole küll midagi seganud , et õnneks ta on saanud maadlustrennis käia , võistlustel käia , nüüdseks ta on , lihtsalt teeb enda jaoks sporti , on selline hästi sportliku ja tervisliku eluviisiga ja , ja et noh , sa ütleme nii , et need prillid pole midagi seganud , aga see oli algus suur hoop jah , kui sa tunned , et noh , su lapsel on mingi tõsine vaata mm -hmm. viga ja , ja et kuidas sa nüüd seda siis sellega nagu hakkama saad päris nagu raske , keeruline , ega sul oli ju endal ka lapsepõlvil hoopis teistmoodi , et sa ei ole sellisest traditsioonilisest perekonnast ju . ja sinu isa on ju selles mõttes elab hoopis , kuidas öelda , teisel pool maakera , et kui me paneme Eesti peale täpi ja võtame selle maakera teiselt poolt vastu ja paneme näpuga sinna kuskile keset ookeani oh, , siis sinu isa , isa elab ju tegelikult on ka saarel . ei ta on nüüd sealt ikkagi tagasi . tagasi , oi ! nüüd ta on tagasi, tagasi Kurru-Lurru vutisaarelt ja , aga jah kuna isa kapten , kapten , tema siis terve elu põhimõtteliselt tegelikult ikkagi oligi merel mm -hmm. ja ema pidi hakkama saama suure perega , et meil oli siis neli last ju peres ja mm , -hmm. ja , ja see , ega see ei ole kerge majapidamist hoida üleval ja , ja kõik noh , ütleme see , see , see see on selline võib sell , võib-olla sel , tol ajal oli nagu see okei okay, , et noh , et oligi nii , et mehed käisid tööl ja , ja siis naised kasvatasid lapsi , et selline sotsiaalne norm oli see , aga , aga noh , ma nägin , et emal ei olnud kerge , et see oli ikkagi tükk tegu hakkama saada , niisiis nende jooksvate probleemidega ja laste kasvatamisega ja , ja siis tuleb kapten koju ja siis veel temaga hakkama saada <laughs> ja kõik need asjad ja , ja oligi see , et mingi hetk siis isa otsustas , et tema tahab ikkagi elada jah , hoopis siis teisel pool maakera ja ema ikkagi nagu ei otsustanud sinna minna ja vaata , see , see oligi selline , seda oli nagu natuke kurb vaadata ka , et , et noh , vaata kaks inimest , aga ikkagi noh , kõik kõik ei lähe nii , nagu sa plaanid ja , ja , ja kuidas sa tahad , et , et noh elu , elu on selline paraku . sa käisid ju Tonga saarel , saarel külas ka oma isal ja su vend oli seal . minu vanem vend läks sinna ka siis elama ja abiellus isegi tongalannaga ja tal on isegi poeg seal elab aga... , elab Austraalias praegu poeg ja . aga su vend on ka tagasi ? mu vend on tegelikult Taanis nüüd , et tema , tema elab nüüd Taanis ja töötab Taanis , tal on taan , taanlanna on praegu siis elukaaslane ja . isa teenib siis sõberd . ja ka jah , et selline <laughs> maailma , maailmarändur ja noorem vend tegelikult praegu ka töötab Taanis , on ka kapten , õppis kapteniks ja uh , -huh. ja , ja et sihuke meremeeste suguvõsa . aga äh, isa , isa jah , tuli tagasi ikkagi äh, siia kodumaale . kuigi ta ütleb , et äh, tema süda on nagu alati . Eesti soojal maal ja kuskil seal teisel pool maakera , et ta tunneb , et ta on nii nagu selle , selle mm -hmm. kliima inimene ja nii sellise elustiili inimene , et talle , kui ta noh , vot , vot on selline , et ei , ei sobi see Eesti , Eesti asi talle nii , aga noh , praegu , praegu ta ikkagi elab Eestis ja eks vaatame , võib-olla ta saab mingi aeg jälle minna oma unistuste maale , et , et , et seal edasi niiviisi chill ida . sind suvib siis nimetada selliseks , kuidas öelda mm, ? Äh, pipipiksukaks , selles mõttes , et su isa elas kurje , kurunurruvutisaarel ja sina , noore tüdrukuna , said hakkama väga hästi selle kahe käega hobuse üles tõstmisega ja tegid seda suure naerduseks , et oh nüüd sai tehtud , paneme hobuse tagasi , lähme tema eluga edasi . mõnes mõttes oli nii . muidugi , näiteks me kogu aeg klaas, klaarisime võrke , see tähendab , puhastasime siis merevetikatest ja mm. igasugustest , ma ei tea , asjadest garaažis äh, seal ja äh, pimedatel õhtutel külmkäed , külmast kanged ja , ja käisin isaga koos äh, , siis kui ta , ta oli selline pühendunud meremees ja kalamees , et kui ta tuli siis sealt merelt , sealt kaugsõiduretkelt , siis ta läks kohe otsejoones jälle jõe peale , paadiga jälle kala pühma , et nagu see , selle , sellest ma pole muidugi siiamaani aru saanud , et kuidas üks inimene võib nii armastada seda asja , onju , ja, ja... . ma võin kinnitada , mul oli sama isa , aga minu ema juba ei läinud tükki aega kaasa , mina tütarna läksin väga hea meelega , ma mäletan seda päikesetõusu hommikuti , isa on oma nende kaelaluste pükstega põhimõtteliselt kesk- kohani kuskil veeses , õng on käes , imeilusas Saaremaa rannas , mina istun autos , teki sees , vaatan , väga ilus vaataja oli <laughs> . no vot , näed , sa tead seda asja , onju . aga ei olnud , isa on ka saarlane , aga ilmselgelt emal oli juba selleks ajaks , kuidas öelda , isu täis . jah , et eks , eks see nii on , et , et et väga harva , kui need hobid ja , ja , ja need kõik kattuvad , on ju , et , et ema , ema jah , nii tihti meil , ei tema ei armastanud kallal käia , tema pidi kala puhastama küll kogu aeg . ja , ja ema teeb kõige maailma kõige maitsvamaid haugipulkasi . Need on sellised , et haugi noh , siis filee , fileeritakse haug ära , siis neid natuke seda filee toitakse soolas ja siis muna ja , ja jahuga praetakse siis need sellised sõrme , sõrmesuurused , siuksed pulgakesed mm. pannil , noh , see on nagu maailma parim toit üldse . mul jäi täna lõuna vahele , ma juba kujutan ette , kuidas ma hea meelega mõnda sellist haugipulgakesse . ma olen sõiks. proovinud ise teha , aga no ei tule välja , no ei tule selle maitsega , et kuidagi ikkagi ema oskab kõige paremini see, üks . üks toit veel , mis mulle tegelikult noh , mul alati , no see on nii nostalgiline ja seda ma nagu Tallinnas noh , ei olegi teinud ega saanud eh, . ahjulestad ah, . jaa , et see , vot , kuivatatud ja, lest on hea , aga ta teeb seda nii , et ta paneb pillirood äh, ahjuplaadile ja siis need äh, noh , roogitud soolatud mm -hmm. lestad siis sinna peale värsked ja sisse pannakse ahju ja siis mingi hetk hoitakse veel tükk aega lahti seda ust ja niiviisi , et nad kuidagi nagu mm -hmm. küpsevad nii ära , et nad on , et need luud on nii pehmed , et nad sa võid üleni kõik selle ära süüa ma olen kõht väga tühi , aga , aga, aga kui meil läks jutt sinu ema peale ja sa nii ilusasti rääkisid , mis on need õpetussõnad , mida sa oled oma emalt kaasa võtnud ja mida sa oled edasi andnud oma pojale ja kui me emaks saame , siis me hakkame alles nendele mõtetele mõtlema , mida emad on meile ju tegelikult rääkinud . no ema oli , tema oli mul kooliõpetaja ja ma arvan , tänu temale ma olen saanud ka selle nagu jutustamisoskuse ja väljendusoskuse ja , sest ta oli , tema oli kuidagi selline hästi palju ka , kes raamatuid luges ja meil oli kodus hästi palju raamatuid . et väiksena ma olin selline ninaraamatus kogu aeg , et pigem pigem olin sihuke nohiku moodi jah , et üldse mitte mingi väga pidudel käia , noh mingi gümnaasiumi lõpuni olin rohkem selline rahulikum ja , ja siis ema ma võib-olla nägin tema sellist pühendumust ikkagi ka kogu aeg , et et vot täpselt see toidu tegemine , lastega hakkama saamine , samal ajal siis ta käis mingi ajani , käis tööl veel koolis , mul mul nagu meeldis , et meil olid alati siis sellised kodus siis sünnipäevad , õpetajate sünnipäevad , sest nad omavahel ju käisid , tegid mm , -hmm. pidasid oma sünnipäeva ja , ja see oli nii äge ja , ja need õpetajad olid nagu tuttavad ka ja mis , mis muidugi pani ka paremini õppima . sest et vaata , kui sa kooli lähed ja sul on ikkagi noh , kohe saab ema teada , kui sul on mingi hinne natuke halvem on <laughs> ju , et , et siis sa ikkagi natuke kohustus natuke ole , olema kohusetundlikum ja , ja kuidagi ema selline rahulik olek , et ta , ma ei mäleta , et ta oleks nagu riielnud , vaata , et ta mm -hmm. ei ja , ja mind absoluutselt üldse ka noh , kuidagi , et ta oleks meid karistanud , et seda mitte kunagi ka , et alati rahulikult ja selline võib-olla mm, , tal oligi võib-olla liiga palju see ise hakkama saamine , et, et , et võib-olla ongi nüüd natuke sulle , see mulle ka mõjunud , et ma olen liiga palju , tahan ise kõik ära teha , et , et nüüd ma tunnen , et vahest peaks ennast tundma ka natuke sellise abitu naisena . naisterahvana , et siis tõttaksid sulle võib-olla härrasmehed appi onju , et , et võib-olla ei tasu kogu aeg kõigega ise hakkama saada , aga noh , see on ka jälle selline nii ja naa , onju . no see on ilusasti , räägid selles mõttes , kui sinu elustiili vaadata , siis sa oled üle nädala kuskil Euroopa kaugustes reisimas , need imeilusad jahid , need imeilusad restoranid , Pariis , Rooma , Rooma , muu Itaalia , Istanbul , et no kuule , kuhu edasi , et see on unistuste elu , ma saan oma eluga hakkama , mul on kodu , mul on laps kasvatatud suureks , ma saan elada täna iseendale , pühendada oma elu oma iseendale . et see on ju imeline tegelikult . jah , ja ma olengi mõelnud nüüd mingi aeg juba kogu aeg , et mm , -hmm. et ei tasu edasi lükata elu , et sa ela nüüd ja praegu . ja , ja mis ma olen , ma arvan , võib-olla mingi asja ma olen vähemalt targasti teinud elus , et ma olen hästi palju kontakte loonud ja mm -hmm. ma alati inimestega nagu hoian kontakti ja , ja mul on nagu sõpru tõesti igas maailmajaos ja ma arvan , see reisikeel , noh , see on isalt , see on õudselt on temalt . et , et nii see on , et ma olen niisugune traveller , on ju ka väike kapten , lihtsalt ei ole laeva <laughs> , ilma laevata ja , ja, ja mulle nii meeldib rännata ja erinevates keskkondades olla ja , ja minu jaoks pole üldse probleem suhelda inglise keeles või siis mõnes muus keeles , noh , vene keeles näiteks ja nii , sest et , et isegi kui ma tean , et ma ei räägi nii perfektselt , mul ei ole seda hirmu , et nüüd teine ei saa aru , ikka kuidagi saab aru , kasvõi mm. käte-jalgadega seletad . ja , ja mulle nagu meeldivad eri rahvusest inimesed ja , ja nende , nende nagu maailmavaate nägemine ja kuidagi see , see nii rikastab ja , ja ma olengi mõelnud , et et tead , sa võid kogu aeg lükata edasi , et vot nüüd praegu ma pean seda asja tegema , seda asja , ei , ma ei saa ikka praegu sinna reisile minna . vot ei ole nii , tegelikult saab kõike , jõuab kõike , kui tahad ja me kunagi ju ei tea , mis järgmine aasta toob <laughs> . et , et mina elan nüüd ja praegu ja , ja ma tunnen , tunnen , et see on minu jaoks nagu õige tee sa väga ilusasti ütled , sest inimesed ei ela täna ja praegu nad elavad . kui ma suudan veel selle asja ära teha , siis ma saan seda asja endale lubada . aga tegelikult ma olen ka seda ise õppinud , et sa pead elama täna ja praegu , mitte kogu aeg edasi lükkama neid asju , et ma nüüd hakkan seda tegema , toda tegema . ehk nagu ma olen ka sulle siin oma elust nagu natuke rääkinud ja sa teinekord nagu hoiad kahe käega peas kinni ja mõtled , et kuidas sa hakkama saad , ma ütlen , aga ma elan , ma teen täna siin podcast'i äh, , me saame õhtul kokku sõde, uued kohtumised , uued asjad ja noh , see , kus elus on probleeme , siis ongi see , kas sa vaatad seda , et sul on probleemid ja kakud need juukseid peast ja sa oled nagu šokis , käed värisevad ja söök saanaks , et või sa mõtled , aga , aga ma ju elan täna , aga see , et sul on elus probleemid , meil kõigil see on ja küsimus on , mismoodi ja mis nurga alt sa nendele nagu vaatad . jah , ma arvan , et tähtis on jääda optimistiks jah , ja, ja ei tohi nagu mõelda , et nüüd on kõik läbi , nüüd on , ma , mul on alati olnud nii elus , et kuidagi üks uks sulgub , teine avaneb , et , et see on , see on alati nii . see et, elus on ju nüüd uued uksed selles mõttes , et me ju ka rääkisime nendest etendustest ja, . jah , jah , jah . et teine on ju need , oota , iluhäkid , iluhoolikud ja , oota , mis asi veel ? et no see ongi nüüd see heade tüdrukute etendus , head e tüdrukud nii ei tee ja ilu häkib . kust häkid. see asi , kui ma korra küsin , kust see sai alguse ? sai alguse et... , et Liina pulges mm , -hmm. tema siis tegi ettepaneku tegelikult siis Anule , minu heale sõbrannale , iluhoolikule , et , et teeks etendusi stand-up stiilis etendusi , kus siis naised räägivad elust , olust , ilust , sellistest asjadest . ja pidi siis pundis olema ka Brigitte Susanne mm . -hmm. aga Brigitte Susanne kõigepealt siis ütles ära selle nii-öelda koos , koos etenduse ja , ja tuli asemele Keti võib-olla , aga hmm. siis , kui vahel Keti ei saanud , siis tulin mängu mina , kes Aha. ma nagunii seal meigi pintsliga neid ju kõiki puderdasin ja pintseldasin . ja siis äh, oligi , et ma olin selliseks nagu natukene selliseks äh, noh , kuidas öelda , dublandiks , et kui keegi nüüd ei saa , siis mina hüppan paati äh, ja teeme etenduse ära . aga nüüd äh, siis noh , see etendus on nüüd juba paar aastat käinud ja , ja tu, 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 tuuritanud mööda Eestit , siis äh, nüüd tuli liinapulgas on mõte , et kuule , nüüd teeme jah , sellise iluhäkid äh, perioodi , kus siis räägimegi rohkem sellistest iluäpardustest , ilunippidest , kõikidest nendest asjadest , mis on seotud naisterahvast . ma siis kasutan võimalust ilma piletita küsida , mis on siin sinu jaoks kõige suurem iluäpardus olnud ? oh , neid on nii palju olnud . toome siis ühe siia välja , siis võta võib-olla see kõige-kõige hullem olukord . osakene , oota ma mõtlen kohe , no vaata , mul ei , see on, on olnud niiviisi , et kui ma lähen äh, , kui ma läksin ühele teidile , ja , ja ma panin endale juuksepikendused , noh , tead , selline tamiil oli , eks tamiil <laughs> . ja , ja siis ma arvan , noh , see oli nagu meil esimene selline kohtingimustes , noh , nagunii ma tahan ka no, nagu nii, ta nii seal , ma ei tea , seal kallistama ei hakka ja , ja seal , amm-öelda , et , et noh , no, olen ilus niiviisi kaugelt kenasti üles löödud ja , ja , ja oligi , sõime ilusti restoranis , noh , siis ta just äh, rääkis , kuidas ta hindab väga sellist loomulikku ilu , et noh , mitte midagi ei ole , neid lisasid ei ole ja, ja , ja hästi naturaalne , ma mingi ja , ja , muidugi , no mul oli hästi naturaalne meik on ju , ma oskan ju teha sellist tund aega sellist meiki , mis on väga natu- , naturaalne ja loomulik näeb välja . ja keegi ei saa arugi , et sul on meik peal , aga tegelikult sul on päris palju meiki peal ja , ja siis oligi , et me läksime ikkagi edasi ühte baari , kus me sattusime kuidagi ikkagi niiviisi kõrvuti istuma pukkide peale baari leti ääres mm . -hmm. ja siis enne , kui ma sain üldse A-d ega O-d mõelda ega öelda , oli ta käsi minu juustes ja sinna see kinni jäi . ja siis ma ei hakanud nagu enam , ma hakkasin naermama ja siis ma , siis ma ütlesin talle , et kuule , et , et noh , inglise keeles , ta oli hispaanlane , et oi , et kuule , et mul on nagu juuksepikendused onju , et noh , Sorry , aga vist on mingi . Uh, mis on ju , et kas , kas sa oled kiilakas ? ta sai hakkama mingi full parukas peas , et no, nüüd on ikka lood päris halvad . ja , ja siis ma mingi ei , ei , noh , ma jälle oma inglise keeles seletan seal , aga tema ju ka väga hästi inglise keelt ei rääkinud , nii et noh , ma ei tea , kas ta lõpuni üldse sai aru , mis need juuksepikendused on . aga siis ta jätkas sellega , et hakkas mu nägu katsuma , küsis , et kas kõik muu on nagu okei okay? . siis ma ütlesin , et jaa , kõik muu on täitsa okei okay, , aga , aga ütleme nii jah et , et sealt pikemat lugu ei tulnud . kättame kohtus ära nendest pikendustest . aga see on yeah. tegelikult ju mõnes mõttes imelik , et et ta sulle selle käe sinna pani , võib-olla . ei , aga yes. mehed ju armastavad vaata niiviisi nagu noh , vaata bye nagu tantsuajal või , või , või , või, või noh , see oli ka , et kuidagi tahtis jah nagu pai teha või kuidagi emmata niiviisi , et noh , et vaata see mõnedel on selline nagu embav žest ja, ja, ja aga , aga tõesti jah , muidu ma, ma , ma oled ju harjunud vahest ja siis natuke tantsu ajal lükkad selle pea ikkagi eemale ja nii , aga seal ma kõrvuti istudes ma ei tulnud isegi selle peale , et nüüd see nüüd käsi tuleb <laughs> . see ei ole nagu iluäpardus noh , jah , jah , koos , need on nagu , need asjad on koos , aga veel on olnud näiteks , ma olen noh , ikka testinud ju erinevaid näohooldusi . no täpselt , täpselt , täpselt . mida ära testi , ütle mulle palun no, , sest ma olen väga selline äh, vanakooli inimene , üks šampoon , siis on terve elu see või vahest harva vahetad , üks inimene , kes sul soenguid teeb ja põhimõtteliselt üks oma meikar on ju , noh , ma selline kuidagi ühe asja ära proovid , rohkem . aga no mul , mul on olnud , et, et esiteks kiusatus on ju see , et kui sa oled ilutoimetaja , sulle ju yeah. antakse testida , pakutakse väga palju erinevaid protseduure , hooldusi , tooteid . et eks on olnud küll nii , et , et kui need ikka neid kreeme on ikka liiga palju ja sa paned need kõik järjest peale ja , ja muudkui testid , siis no, ütleme nii , et ma olen ikka päris , päris punniline olnud ka . ja üks äpardus mul tuleb praegu meelde ka , et ma tegin , et ärge seda tehke ka järgi mul oli just see mm, ka jälle , jälle ühe deidiga seos . et niiviisi oli , et mul just pidid saabuma siis Eestisse külla peigimees Itaaliast ja , ja ma äh, sain ennast vormima , sain seitse kilo alla , ma olin täiesti kolme nädalaga seitse kilo , selline nagu magic , aga no ma arvan , see kõik innustus ja kannustus , eks ole . see tähendab seda , et sa jõid vette kulla. ja istusid selles siis saunamatis . ja juhu. inframatis Jaa. ja siis LPG ja kõik muud asjad ja detokstoonikud , nii , aga siis järsku mul tuli paar päeva enne seda , kui see prints pidi saabuma , et oi , et ma olen , teen selle niiditamise , näokarvade niiditamise , et noh , see on selline asi , mis tegelikult on nagu hästi lihtne protseduur ja , ja vaata , kui on noh , ma olin muidugi natuke üle söönud neid juuksevitamiine ka ja mul tulid , vaata need õrnad noh , näo nagu udem , udemekesed . et , et nad tulevad nagu hakkavad juuksed , vaata , hästi kasvama . sul hakkavad ka muud kehakarvad kõik hästi kasvama , et noh , see , see on paraku nende juuksevitamiinide vahest nagu see kõrval , kõrvalnähtus . nii okay. , ja siis ma läksin , tegin selle niiditamise , nii õnnelik ise , et ma olen nüüd nii sile , nii kena , sest ma olin kunagi seda ühe korra teinud .

muidugi tore , sest ma olin ühe korra seda juba proovinud , aga see vahe oli selles , et siis ma tegin seda nüüd äh, nagu juulikuus , kus oli , eelmine suve oli üli palav , üli , vaata , kolmkümmend -hmm. kraadi või nii olid need ilmad . ja ma tunnen , et peale seda protseduuri mul kuidagi õudselt nagu see nägu hakkas kuumama , ma läksin veel , kolasin , ma ei tea , poodides ringi , et ei läinud kohe , vaata , rahulikult ei olnud , et võib-olla seda tolmu ja mingit asja nagu läks sinna veel peale ja siis ma tunnen järgmisel päeval , et midagi nagu , midagi nagu imelikult onju , siis vaatan hommikul peeglisse , peeglise. suured punnid üle kogu näo , no nagu ikka nagu , nagu , nagu need no sellised ikka kõvad aknepunnid ja mul oli just noh , ma ei tea , mul on ju on nii kaua juba nii hea nahk , et ma pole üldse pidanud nagu muret muretsema , sellepärast et noh , kõik nahaots oli paigas , ökohooldus paigas , kõik asjad onju ja , ja siis punnid ja see nii-öelda peigmees , aga ma ei saanudki mitte midagi teha see oli nii , et ma läksin kosmeetiku juurde ka oma kuldse , kuldsete kätega Tatjana juurde , kes teeb modelleerivat massaaži ja kõike asjad , ta ütles , ka reedusin üle mitte midagi teha , see läheb aeg ja need lähevad ära , aga sa ei saa neid nagu üleöö , et see mingi põletik läks sisse , see ärritus mm -hmm. , allergia ja lihtsalt ei tasu teha , nagu ma ütlen ka , isa ju alati teistel on rääkinud , ärge tehke ilma puhk il, , enne pulmapäeva mingeid tõsiseid koorimisi ja näohooldusi , ärge tehke enne seda tähtsaid üritusi ja no ja siis see tuli , see peigmees ja siis tagatipuks me veel läksime nagu lifti , hotelli lifti , kus on siis see maailma kõige õudsam valgus ja siis olen mina seal , näen ennast sealt lifti peal , kes nägu nagu kuumaastik . no see oli nii õudne , see oli lihtsalt nii kohutav . aga tema oli mind ainult ju noh , tükk aega ju piltide pealt , imeilusate ilufiltritega pildid veel on ju ka nii-öelda on ju . ja , ja , ja siis oligi , ma mõtlesin nagu , et jesus küll , et noh . aga mis siis sai ? no see sai niiviisi , et ei , meil oli väga ilus kõik, Romans. see romanss ja nii edasi ja me siiamaani suhtleme , aga ütleme noh , et ja kas nüüd punnida pärast või mitte , aga sellest nagu abielu nii ei jõudnud ja , ja nii see läks . aga Reet , sa oled nii imelisusasti rääkinud , me oleme juba suhelnud , mitte suhelnud , vaid siin lobisenud sõna otseses mõttes tund aega . ma arvan , et meie reedakene saaksime seda teha veel järgnevalt , mitte isegi tund-kaks , vaid viis tundi rahulikult , kui me siia veel Prosecco kõrvale võtaksime , mida me oleme juba teinud . kui minul on olnud see , kuidas öelda , kodust väljasaamise luba oma väikeste laste kõrvalt , kui ma olen läinud iluhäkkide eest ka meie saate lõpetasid väga naljakalt <laughs> . ja kes tahab veel iluhäkke kuulda ja tunda , siis meil on veel etendusele pileteid äh, . siis , oota , kas oli nüüd Tartu ? jah , et , et vaadake , head tüdrukud , nii ei tee . Facebookist sealt näete ära , et kuhu veel saada , et seal me räägime hästi palju ilulippe ja nalju , et noh , ütleme nii , et igav seal ei hakka nii , kes tahab head õhtut saada , siis ja natukene naeru , kui sõbranna ei julge rääkida , siis Reet ja kõik , kellega te koostöös show'd teete , siis te julgete rääkida veelkord . aitäh teile , kallid kuulajad , kohtume teiega juba taas nädala pärast ajakirja Eesti Naine podcastis Iga naine on lugu . saade on ikka kuulatav Tasku telefoni keskkonnas Spotify ja SoundCloudis . kõike head teile ja nägemist .